unboxing mainan edukasi. Ayo digunting bagian-bagiannya. Mainan apa itu, Dek? Mainan puzzle. Puzzle apa? Puzzle animal. Tuh, ada yang minta main tuh di bawah bunda. Hewan. Panas emang. Jadi seneng gak? Ya senang. Kalau nggak buka ya, Bu. Bisa nggak bukanya? Mana? Kena ada penuh. Bisa. Perlu bantuan? Butuh bantuan? Ya benar butuh. Ini pakai touch kayak gini bisa? Nggak bisa dong. Nih. Sini Bunda bukain. Nah ini. Apa kita buka ya? Unboxing mainan puzzle. Gambar apa itu, Dek? Puzzle-nya? Tuh ada di atas lagi masang Bisa tuh atas. puzzle animal. Bisa nggak masangnya? Hah? Pasang puzzle kartu. Ini apa? Hewan apa ini? Cari pasangannya, Dek. Ini bahasa Inggrisnya ada tuh. Pig, babi. Ini elephant, gajah. Coba, Dek. Nih. Mana? Nih gajah sama ini tuh. Ini babi. Babi. Iya. Iya. Ini monyet. Nah, cari monyet. Gambarnya mana? Iya benar. Iya pasang. Coba ya. Iya. Memang monyet ini uang. Oh beruang iya. Nggak salah. Warnanya coklat sih kayak monyet. Bulunya.